Rigtigt, Anna. medalju í handbólti. Tað kemur at ganga fyri seg.